Inussivimminngaanniit piareeqqippugut, minutsit 30 kingulliit malinnaaffigissallugit GSS-ip Nuumminngaanneersup aamma SAK-p arnartaasa unammineranni muminnermi GSS-ip tuneraaqquvoq, SAK-rmiut 12-eraaqqasut. GSS-ip sungiusaasuata Johannes Grothip arsartumik takutitaat naammaginngilaa, inuttaata nalilinera malillugu arsartut pisinnaasumik 80 procentiinnaa maannakkut minutsit 30 siulliit ingerlaneranni takutissimavaat. Taamaattumik assersuinermi eqiinganerullutik pissapput, taavalu aamma tunioraannermi sakkortuallaanngitsumik ungasippallaamut tunniussisaqattaarnerit arsap tunioraanneranut arriilissutaasartut tamakku nedersimatinniarlugit sakkortuumik toraarluarlugu tunioraannerit pinerussasut GSS-ermiut eqqartorsimavaat. Unammisatik uku annerusumik eqqartorsimanngilaat Johannes Grothip nalilinera malillugu aaqqitassaq GSS-imiinnerugami unammisanut imatut pivallaarani. Lykke Frank Hansen uani unamminermi arfinilissaa isertitsivoq. Aqqalu Silassen SAK-p sungiusaasua oqarpoq GSS-ip saassussinerani aallartitsisuusartut Panu Grønvold aamma Naja Lyberth eqqumaffigineruniarlugit, taavalu saassussinermi aamma periarfissaq utaqqilluarnerullugu. Ui. Arsamik ingerlatseqqaarlutik isertitseriartarnissartik eqqartorsimavaat. Panu Grønvold uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Sungiusaasuataani immaqa navilaarsimagai sukataarpallaaqaat. Sukarivillutik aallartipput. Tassa siuaqqagaluarlutilluunniimmi sungiusaasuata taamatut sukasartuartarpaat. Oj. Line Thomassen ussersoraluarpoq GSS-ip assersuisuata ilaata arsaq attorsimagaa. Najajap Nivimut tunniunnerlukkamiuk SAK arsaq massakkut tigoqqippaa. Suli assersuinermi saassussinermilu taarsiisaqattaarneq SAK-rmiut atorpaat, saassussinermi aani Pipaluk Olsen Rasmussen isersimatittarlugu. Anja Heilmann ajunngivissumik qaangigaluarpoq, kisiannili Aviaja Heilmann aamma piareersimalluarpoq. Ai. Panu Kaaka. Ippassaani tusiattupilussuaq sukkaq. Aappi. Tassa Ivana aamma nakkutigilluannguatsiarami Ivana Meinke, holdlideritut GSS-imiippoq. Tassa Ivana ukiaq seeqqumigut annerujussuarnikuugami, GSS-imi titarnerup killinganiittarlunilu assersuillaqqittorujussuugami. Ei. Taamaattumik qularnanngilaq GSS-imi aamma unammeqataasimassagaluarpoq annersimanngikkaluaruni. Qularnanngivippoq, unammiseqaraangat titarnerup killingani isersimaqqaartartuujuaannaavikkaluarpoq assersuinermilu aamma atortuaannaavilluni. Kisianni inuttaatut oqaluttuarnera malillugu ilini annertut ikioqattaarami kiisagooq ekspertinngulerpoq. Tassa, inuttaat aamma tagiartuisartumut ilinniarnissani siunertarpasippaa. Misilittagaqalereerluni. Ila. Ilinniartanngulerpoq. Julia Lynge Ezekiassen isertitseraluarpoq aamma isuata tungaaniingaatsiaramiuk. Ai, Arnaq. Aamma taamatut illuatungaani Arnaq Jensen. Tamarmik ulapittorujussuupput. GSS aamma SAK. Maannali eqqissillalaarallarput. SAK aamma arsartui uku inuusukaannguit oqilagamik taamaattumik Najai aamma malissinnaasaramikkit. Panu. Unamminerit marluk tulleriit qularnanngilaq usorussimassagami. Ila. Tamaviaartupilussuulluni uani unamminermi. Aamma isersimavoq. Panu ilisarnaatigilluartarami aamma unamminerit tamaasa isaatitsilluartarneq. Tassa aamma inuusuttuaraallunili inersimasuni unammeqataasalerpoq. Ui. Taamaattumik ukioqqortunngikkaluarluni. Arnannguaq Steenholdt minutsini marlunni anisinneqarallarpoq. Inittaata. Isumaqatigivallaanngilaa. Aajuna sanimut ajakkamiuk taamaattumik minutsini marlunni anisitaassutigalugu. Arnannguaq aamma nukitsinermik. Taanna. Øist. Aani Pipaluk Olsen Rasmussen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq taamaalillunilu SAK 13-eraarpoq. Muminnermi målinik tallimanik GSS siuaqqareerluni maannakkut siuaqqanerminik annertusititsiartuaarusaarpoq. Oj. Tupappunga anneqqilersoralugu. Kisianni ippigisaqarpasinngillami qujanartumik, kisianni singernini sukarusersimavaa. Nicky Frank Hansen. Anginini sakkortuninilu atorluarlugit isertitsivoq. Uani unamminermi arfineq-aappassaa isertitsilluni. Taamaalilluni GSS 21-aartippaa. GSS-ermiut assersuisui sassariasaaraangata tunioraattut akunnattuulaarlutik tunniussinerliortitaallattaasarput. Aap. GSS assersuisui aamma sukkagamik, sanimut siumullu ingerlapallussinnaasaramik imminut ikioqatigiippalluttarput. Aammali imminnut ilisarisimalluarnermik. Ui! Panup dommeri nakkukkaluarpaa arlaannut kinguneqartitsilaassasoralugu, kisianni sigganngilaq. Linda Madsen isertitsivoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni SAK 14-eraartippaa. SAK 14-eraartippaa, sisamariartuni isertitsivoq. GSS målinik arfineq-marluinnarnik siuaqqagami immaqa stresserput. Tassa målit marluk pingasut muminnissaq sioqqullugu piffissap annersaa siuaqqarusaareersut minutsit 10 kingulliit muminnissap qanilliartornerani siuaqqanertik annertusitikkiartuaarusaaramikku. Panu Grønvold. Løbeskud. Taanna aamma pikkoriffiisa ilagivaat isertitseriariaatsit arlalissuit atorsinnaasarpai, underhåndskuddimik taasagaat imaluunniit løbeskud imaluunniit pissilluni. Aamma sanimut salloqittaasarpoq. Ei, arsaq iserpoq. Iserpoq. Taamaalilluni Arnaq Jensenip uani unamminermi isertitami aappaat isertippaa. Sissimanngivissaq unammisani. Måleriarami. GSS-ermiut maannakkut arsamik ingerlatsipput. Oj. Naja, ja. Lyberth isertitami pingajussaa. isertillugu GSS 23 aartippaa. Aamma uani qeqqanut tunniunnagu, qeqqaniittoq qaangiinnarlugu Panu Grønvoldip tunniusseriasaarnera SAK-p assersuisuinut akunnattoortitsigami. Aap. Naja periarfissanik ingaatsiarpoq tassuuna. Arsarneq aallarteqqaarami SAK-kormiut sukkasuumik aamma arsariaaseqaraluarami massakkut soorlumi arriillilaartik. Aap. Maanna titarnerup killingani isersimatinneqarpoq Niviaq Holm. Alluarpallaarpoq. Oj. Minutsit qulit siulliit ingerlareerput mumereernermi GSS-ip siuaqqalini isikkiartuaarusaarpaa. Suli 6-0-imik assersuipput. Aamma ikioqatigiilluaqigamik taanna assersueriaaseq. Nukitsiffigisorujussuuaat. Suu. Ilaa. Tupinnanngitsumik Linda Madsen sillimaffigineqartorujussuuvoq. Arnannguaq aamma assersuinerinnermi GSS-ip suli atorpaa. Saassussilernermi Pilunnguaq Kairus Steenholdt. Steenholdt Kairus isertinneqartarpoq. Ui. Ai, nusunneqarsorigaluariga. Kisianni aamma inuttaa naammagittaalliunnginnami. Immaqa attorneqarsimanngilaq. Sukkanermi. Minutsit aqqaneq-aappassaat ingerlasoq SAK qanoq ilioriassanerpa tamatumuuna. Nini Mølgaard qeqqani maannakkut agguaassuutinneqarpoq, Anja Heilmann periarfissarsiorpoq, kisianni Lykke Frank Hansen taassuma nalaaniikkami assut taannaalluni qaangeruminaannguatsiarpoq. Arnannguup Najaajamoorsimasuuguni. Najaaja qummut målip tungaanut arpaqataagaluarpoq. Aamma tikisimaneqanngikkaluarpoq. GSS-ermiut isersimaqqaartartuunerusut una unammineq. Minutsit 42 ingerlareersut taakkuunerusut isersimatippai. Oj. Sivikitsuinnarmik taarseraallalaartarlugit. Kisianni soorlu assersuutigaara Lykke Frank Hansen isersimaannangajaavippoq. Naja Lyberth muminnissaq sioqqullugu minutsialuit anisimanikuuvoq. Panu Grønvold taanna aamma isersimaannapajaarpoq. Kisianni aamma suli sukkasoorujussuarmik arsarput. Taamaakkaluartoq. Panu Grønvoldip uani unamminermi isertitami arfernat isertippaa. Taamaalilluni GSS 24-aarpoq. Taamaalilluni apeqqutaaleriartuinnarpoq GSS-ip uani unamminermi qanoq ajugaatigiumaarnissaa. Sungiusaasuata Johannes Grothip nalilersimaguniuk muminnissaq sioqqullugu 80 procentiinnarmik ingerlasut. Maanna minutsit 13 siulliit ingerlareerneranni soorluuna naammagisimaarnerussagaa GSS-ermiut takutitaat. Ai. Najaajap paarsisuni qaangerippajaaraluarpaa. Immaqa Naligiikkajaarnerusuugut qularnanngitsumik imminut pilliutigingajalluni iserteriarsimassagaluarpaa. GSS-ermiut Andrea Andreasen isertippaat, Lykke Frank Hansen aningallartoq, taavalu bakkimut saamerlermut Anne Grønvold inissillugu, Andrea Andreasen Carlsen bakkimut talerperlermut inissillugu. Pilunnguaq Steenholdt Karus uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Taamaalilluni GSS målinik qulinik maannakkut siuarsimalerpoq, 25-aarluni SAK 15-eraartoq. Muminnermi SAK aqqaneq-marloraaqqavoq, tassalu minutsit 15-ingajaat ingerlareerneranni pingasuinnarnik isertitsipput. Tassani pissutaalluinnarpoq GSS-ip assersuisuisa suleqatigiilluarnerat, uani soorlu takusinnaavarput. SAK-p isertitseriarniarnera akornusersorluartorujussuugaat. Taavalu mumereernermi GSS-ermiut maannamut arfineq-marlunnik isertitsipput. Arfineq-pingasut. Arfineq-pingasunik. Team timeout, SAK piumasarivaa. SAK-kormiut ukiup ingerlanerani arnanut allanut unammisaqattaarnerit amerlagisassaanngitsut aqqusaarnikuuaat, ukiaq Faxe Koppimi peqataapput, kisianni ukiup ingerlanerani illoqarfimminni unamminerit amerlanngitsut taamaallaat ingerlannikuuaat, angutit inuusuttuaqqat sungiusaammik unammisarnerat eqqaassanngikkaanni GSS-ermiullu illoqarfimmi pissartanngorniunnermi Nuuk ukiup ingerlanerani arlaleriarlutik unammereernikuullugu. Queenikkut nipangertilaariarlugit unammineq ingerlaqqippoq. Marita Andersen tunuatungaani maannakkut arsartinneqarpoq. Immiuteriarniagaali iluatsinngilaq. Uani unamminermi arfineq-aappassaa isertitsivoq. Arnaq Jensen, isuata ingerpiaaninngaanniit isertitsivoq. Pingajussaa isertitsilluni SAK 16-eraartippaa. Anja Aviaja Heilmannip talini ammooramiuk arsaq angumerinngilaaramiuk. Assut taanna ingerlatillattaavaat, avataaniit krydseriarlutik isuaniittoq freertillugu. Taamaalillutillu GSS-ermiut målinik aqqaliliinik siuarsimalerput, maannakkut 27-aarlutik. SAK mumereernermi maannamut sisamariaannarluni isertitsisoq minutsit 17-it ingerlaneranni. SAK-kormi immaqa assersuinermini allanngortitsisinnaasuugunik GSS-ermi unikaallatsissinnaagaluarpaat systemimik ingerlatsisarnerat. Ui. Arnannguaq Steenholdt minutsini marlunni anisitaangajaavipput, Linda Madsen. Ila. Tigumminerusimasuuguniuk. Linda Madsen uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. Linda Madsen. Panu. Unamminerfit pingajussaanni isertitsilluni GSS 28-raartippaa. GSS siuaqqaneruleriarmat målimiittuminnik paarsiipput. Line Christoffersen maannakkut isertinneqarpoq. Marita Andersen strafferluni isertitseriartussanngortitsinermut kingullimmik appakaappoq. Takanna Linda Madsen piareersarpoq. Tassa Linda ataatsigut, Linda Eliasen. Qanormaa. Line Christoffersen. Line Christoffersen ataatsigut naalagaaffigipajaartaramigit. Asseeriallaqqittartorujussuuvoq ataatsigut isertitseriartoqarnerani. Aatsaannguaq aamma Linda Madsenip iserteriakkani inissilluarpallaarujussuannginnamiuk. Minutsit 11 sekundillu 20 amigaataapput unamminerput naammassinissaanut. GSS-ip kontraqattaaleriaramik målissisuuginnavipput. Nivi Berthelsen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Maannamut ataasiinnarmik isertitsigaluarluni kisianni uani unamminermi iliminut pingaarutaa aamma maluginiagassaavoq. Assersuinermi suliarujussuaq naammassisarpaa Arnannguaq Steenholdt sanileralugu. Assersuinermi aamma saassussinermi Nivi screenerilluartarpoq avataaniittuni periarfissilluarlugit. Avataaniittut måleriarnissaat. Arsamut arlaannik nipputtoqarsimammat arsami nippoqqasoq peerneqaqqaalaarallassaaq. Masatsersimagunartorami. Minutsit 10 sekundillu 30 amigaataasut GSS-ermiut maannakkut arsamik ingerlatsipput, maannakkullu Pilunnguaq Olsen erniinnaq isertinneqassannguatsiarluni kiatini takisuunik talilik peersimavaa. Arsaq suli taarserluinnarpaat. Najaja Lyberth tigummineqarmat GSS-ermiut frikastertinneqarput. Uku unammisut naammasseriarpata tulliullutik unammisussat tassaapput Nuuk aamma SAK angutini unammisussat. Taanna unammineq uaminnanniunnerit ingerlanneqarnissaannut pingaarutilerujussuuvoq. Suli angutit unammersuarnerat ukioq manna pissanganartulerujussuugami ullumikkut Norsaq HC aamma Nagdlunguaq naligiinnarnikuugamik tassani unamminermi tamarmik 34-aarlutik. Taamaalillutik tassa Norsaq HC Nuummut ajugaanikuummat pissanganartorujussuuvoq ukioq manna kikkut finalimut anngukkumaarnissaat. GSS taakku finalimut annguttussanngoreerput angutini. Ili unammisanit allanit pikkorinneroqaat. Apeqqutaaginnaqqaleqqaarli kikkut finalimi unammiumaarneraat. Periarfissallit arlaqarput Nuuk Nuummut ajornakusoorpoq finalimut sanngunniarnissaq, taamaattoq Nagdlunguaq Norsaq HC-lu suli tamarmik finalimut anngussapput. Unammiussinnaapput. Kisiannili aamma Nuuk Nagdlunguullu arfininngorpat unamminissaat aalajangiisorujussuusussaavoq kikkut finalimut anngukkumaarnissaannut, taannalu sioqqullugu. Aqagu tallimanngornermi Norsaq HC-p N-85-imut ajugaanissaa ilimagineqarpoq. Aammalu aqagu tallimanngorneq naarianngitsoq GSS-imut unammisussaapput. Norsaq HC-lu tassani GSS-imut ajorsassagaluaruniluunniit suli finalimut anngunnissaminut periarfissani pigiinnartussaavaa. Lykke Frank Hansen isertitsivoq. Isertitami arfineq-pingajussaat isertillugu GSS 30-raartippaa. Tassa angutit pissanganarput, siorna Nagdlunguaq ajugaaniutivinnermut annguttuuvoq, GSS unammipput. Taava ukioq manna pissanganassaaq Norsaq HC finalissanersoq imaluunniit Nagdlunguaq. Niviaq Holm tigummineqarmat frikastertussanngorput. Ei. Lykke Frank Hansen minutsini marlunni anisinneqarpoq, dommerip aalajangiinera takanna isumaqatigeeqpasinngikkaluarpaa. Aappassaalu minutsini marlunni anisinneqarpoq Lykke Frank Hansen. Takannalu Anja Heilmann strafferluni isertitseriaassalluni piareerpoq. Isertillugulumi. Anja Heilmann uani unamminermi isertitaa siulleq. Aamma assut assersuinermi Lykke Frank Hansenimit paarilluarneqarnikuugami. Tupinnarpallaanngilaq uani unamminermi ataaseraanginnarnera. Tassa nalinginnaasumik Anja Heilmann kontrami isaatitsillualaavittaraluarpoq, kisianni GSS-ermi arsartuut sukkaqigamik, utipalluttaramik målinngitsuutuaraangamik. Taamaattumik SAK kontraqattaarnissamut uani unamminermi periarfissaqarpiarnikuunngilaat. Pilunnguaq Steenholdt Karus uani unamminermi arfinilissaa isertitsivoq. Taamaalilluni GSS 31-raartippaa. SAK maannamut 18-eraaqqasoq. Isuatungaaninngaanniit Anja Heilmann isertitsivoq. Tassa taanna aamma pikkoriffiisa ilagivaat isuatungaani talerpiata ungerpiaani vingimi inissisimaffik Anja Heilmannip aamma ajunngivissumik naammassisarpaa. SAK-mut uggornalaarpoq unammineq siulianili una uku massakkut isersimasut isersimatinneqanngimmata saassussinermi Nivi Lindalu bakkimiisilluni anniataa taakani isuani. Uku Nivilu Lindalu presserilluartaramik. Aamma malunnarpoq Nivi presserigaangat inuit marlunnik tikinneqarput. Nini Mølgaard uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Taamaalillutillu SAK-rmiut maannakkut 20-raarput. SAK 20-raarput, uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq Nini Mølgaard. Taamaalillutillu SAK målinik aqqanilinnik maannakkut kinguarsimalerput. Lykke Frank Hansen minutsini marlunni anisitaaqqareerluni maanna iseqqippoq. Najaaja Panulu qasuersaartinneqarput, aakanna qanormaanna ateqarpoq, Pilunnguaq Olsen aamma isersimavoq. GSS. Pilunnguaq Sisimiuni alliartornikuugami siornatigut klubbeqatiginikuusani maannakkut unammivai. Dommerip talini kivippaa. Arnannguaq illuanut saallualaarpoq, Nini Mølgaardilu minutsini marlunni anisitaasussaassaaq. Aamma minutsini marlunni anisinneqarpoq. Takanna sukkut annersimassanerpoq. Assammiguusimassanerpoq imaluunniit qanoq pisimanerpa ikusiatigut. Takanna qungujukkami ajorpallaarsimanngilaq. Aamma sungiusarluarnikooqigami, timigissartarfinni sungiusartarneq aamma maanna atugaaleriartortoq assut Tassa inassutigerusunnarpoq ajoqusernissamut pitsaaliuinermut pingaarutilerujussuupput aamma tamakku sungiusartarnerit. Andrea Andreasen Carlsen uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. GSS-ermi sassasillutik. Nivi Heilmann Efraimsen nalloqarpallaanngikkaluarpoq. Ai. Anni aallajaalaarsimasuuguma immaqa periarfississimassagaluarpoq. Sofia Maria Lyberth tigummineqarmat. Maannakkut SAK-kormiut frikastertinneqarlutik. Uani unamminermi Lykke Frank Hansenip tungaatigut appakaanniarneq ajornartorujorujussuuvoq. Lykke nukitsinermi aamma. Arnannguaq Steenholdt. Isertitami pingajussaa isertillugu GSS 33-artippaa. Lykke angajaalaarsuugaluarluni aamma aalassarikkami. Qaangeriminaappoq. Qaangeriminaappasippoq. Taamaalilluni GSS-ermiut 33-raarput. Ai. Overtrådt. SAK-kormi naammatsiliivissannguatsiarunaraluarput. 13 sekund. Takanna soorluuna Nivi Aqquan isertinniaraat tamarmiulersinnaaleriarunik. Ai. Straffertussaassapput. Sorleruna anisitaasoq. Arnannguaq Steenholdt minutsini marlunni anisinneqarpoq, aninnginnerminiuna Linda Lyberthimut utoqqatseriartupallalaartoq. Arnannguaq Steenholdt aappassaa. Anja Heilmann ataasiarluni straffemik isertitsereerluni misileeqqilerpoq. Aammalumi. Isertillugulumi. Anja Heilmannip uani unamminermi isertitaasa pingajuat. SAK 21-arpoq. Anja Heilmann. Uani unamminermi kina arsarluarnerpaat toqqagaassanerpoq. Panu Grønvold. Aap. 13-erunaliivipputit. Tipsimi eqqortut 13. Lykke Frank Hansen. Ui. Assersuisuni tarsaq attoqqassanneqarmat teqeqquaniit GSS-ermiut aallartitsissapput. Lykke ilaanni aqivilaarluni siumukanniinnaq pissittoortarami. Qummut qullarluaraangami iluatsitsinerusarpoq. Qummut pissilluni. Nunanut allanut unammisartut sungiusaasui maani pissartanngorniuttoqarnerani arsartunik assigiinngitsunik isiginnaaraarlutik arlaannik immaqa nutaartaasinnaasunik. Ai. Toqqagassarsisimassanerpat kisianni aamma eqqaasariaqarparput nunanut allanut unammisartuni peqataasartut kalaallit arlallit Danmarkimi najugaqarput maani pissartanngorniunnermi peqataanatik. Taakku aamma ingerlalluarpaluttaqigamik nuannertarput. Tusarnaarlugit. Anne Maria Nielsenimuna arsaqatigiinni mikinersaasup uani aamma arsarnermi anginersaannguatsiartoq Nivi Heilmann unitsikkaa isiginnaartuni ersaartaaneqaatigalugu. Angissuseq apeqqutaanngilaq. Mikisut nalunartunut. Aap. Oi. Taava Nivi Heilmann tungaatigut topscoreriaruni aamma. Isissooq qulaallugu. Joo. Naa. Minutsit marluinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Tassami taama oqariartut mikisut nalunartunut. Angitinnut massakkut topscorerigallarpoq Inuujuk. Aap, Lykke Frank Hansen. Uani unamminermi. Qulingiluassaa isertitsivoq. Aamma Lykke arsarluarnerpaatut toqqagaariaannaavoq. Panu anisimammersormat toqqaasussap immaqa Lykke eqqaamanerussavaa. Ila. Lykke aamma assersuinermi sulilluartaqaaq, illuatungaani isaatitsiinnartanngilaq. Atu Lykkinngortiinnarallartigu. Ei, pilunnguaq. Steenholdt Kairos arfineq-aappassaanik isertitani isertillugu GSS 35-raartippaa. Tassalu minutsit ataasiunnaarpoq unamminerup naammassinissaanut. Linda Madsenip Niviaq Røm tunillualaavippaa. Assersuisut pakasarlugit. Anja Hallmann. Kinamita. Straffemik marloraareersoq. Angajuata. Angajuata kan iserpoq. Ja, Nuka, akanna. Angajumminut ajugaavoq. Tassalu sekundit 25-annanngortut SAK maanna 22-raarpoq. GSS-ermiut 35-raartut. 36-raassanerpummi GSS-ermiut. Oj. Isernerpa. Naa. Naamik. Isertitsinera atortussaatinneqanngilaq. Taamaalillutillu GSS-ermiut 35-raarlutik ajugaapput. SAK 22-raartoq. Mumereernermi SAK quleriaarluni isertitsivoq. Taavalu GSS-ermiut 18-eraarlutik isertitsisut imminnut qujaffigereerpata arsarluarnerpaaq Lykke Frank Hansen. Toqqarneqassaaq. SAK-mi toqqaasoqassappat. Toqqaasoqarnissaa ilimanarpallaanngilaq. Linda Madsen arsarluarsinnaanini tamakkiisoq uani unamminermi takutinnginnamiuk. Taavalu SAK-mi pikkorissut arlallit soorlu Anja Hallmannikkut paaralluarneqaqigami. Arsarluarnissaminnut periarfissinneqanngillat. GSS-iminngaanniit Pilunnguaq Steenholdt Kairos. Allarujorujussuaq. Allarujussuaq. 13-inngitsoorputit. Pullaluppunga assut. Tassalu maannakkut arnat unamminerat naammasseriarmat tulliullutik tussasserput. Nuuk aamma SAK Sisimiuninngaanneersoq. Taakku unammisut aallartileriarpata Nuummi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput nagikkumaarparput maanngaanniit nipangerlaarpugut.